Premium Pizza. Amahoro y'Imana bane namwe inshuti bakundwa mwashimye gukurikirana ibiganiro bica hano kubonesha kure yanyu ya BTV Burundi. Ni umwanya mwiza kugira ngo tubashikirize ikiganiro B Live Show, ikiganiro mushikirizwa kumbonesha kure yanyu ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu. Nitwa Raphael Nyandwi canke DJ Rafa Mr Home. Tukaba turi kumwe hariya mu buhinga bw'ivyuma na Niki Ciza adufasha kugira ngo amasanamu n'amajwi ashobora kubashikira atankomanzi. Mundi munsi kandi tuje kugira ngo tubashikirize ibitari bike twama turiko turabatumira tubabwira ishasha twabazaniye, ariko kandi tunonosora kuvyerekeye ibijanye n'umuziki utandukanye, yaba umuziki usanzwe canke umuziki mpimbazamanana. Umunsi rero tukaba twagiriwe amahirwe kugira ngo turonke umwe mu bavuga butumwa bakomeye cyane, kandi akaba ari n'umuririmbyi byose arabikora, niwe twashoboye kuba turi kumwe uno munsi. Reka rero ndamuhe kaze muri kino kiganiro cyacu, ndabahaye kaze muri kino kiganiro kuri BTV. Ndabarabukize nanje izina rya Yesu Kristo. Amen. Yego nitwa Evangeliste Enseignant Benoit Barukinamwe. Ni muvuga butumwa ndigisha bise ku rubuga ikiganiro ntanga citwa Vangura utaravangurwa. Benshi rero baragikurikira. Hanyuma byo kuririmba si cyane mugabo ndafise indirimbo niteguye kuzosohora kuko narabikoze nkiri muto, narongoye korale nk'imyaka 10. Hanyuma iki gikorwa rero kiguma rero nicagera zizosohoka. Ego. Amen. Ego mu ncamake wamaze kwidondora, ariko kumbure abantu benshi bashobora kuba bashaka kumenya gose Evangeliste Benoit ninde, akahise kiwe gushika uno munsi, kumbure ibikorwa by'Imana bikorera hehe, afise umuryango, ibyo byose barashobora kubivuga mu ncamake. Ego je ndi umukozi w'Imana, narahamagawe n'Imana kuva muri Janvier 1984. Nta yanje ni ndende ijanye n'umuhamagaro. Yego. Hanyuma nkaba nafise umugore abana 5. Hanyuma nkaba narakoreye cyane ibikorwa by'Imana banzi mu ishingiro rya Fekabu. Narayikoreye nk'imyaka nka 30, ariko kumva z'umuhamagaro usiho ndi maze nk'imyaka 6 nkahari bandi kumwe na irishimwe yitwa Bagof Church ikorera ahantu fashe ya Jardin Public. Aho niho turi mugabo tukaba turindiriye amasezerano y'Imana yatubwiye. Ego. Mwumvise neza yuko bafise intahe ndende, kumbure undi munsi tuzoza kugira ngo ayidusangize iyo ntahe. Burya intahe zirafasha kubaka imitima, na cyane cyane ku bantu usanga barahuye n'ibibazo by'imicane biriya, ariko usanga mu mpera ibintu byagenze neza cyane. Uno munsi rero twashimye kumwakira kugira ngo dusangire amajambo atandukanye, ariko na cyane cyane kugira ngo twigishanye, turonke inyigisho zikwiye, kuko mwumvise yuko avuze ari we ni umuvugabutumwa w'Evangeliste. Ubu rero aza gutanga ibitari bike, kumbura ibyo dufasha bariko baradukurikirana, abari mu mwuga wo kuririmba, abari mu gakiza, abakirisu batandukanye. Uno munsi rero twashimye kuvugana ku byerekeye abaririmbyi basanzwe baririmba indirimbo mpimbazamanana, indirimbo zo guhimbaza Imana. Benshi bavuga yuko baririmba gospel, abaririmba izo ndirimbo bavuga yuko baririmba indirimbo za gospel, ariko kandi ufashe ijambo gospel uraza kusanga irindi ijambo ryavuye mu Congereza ushobora kuvuga ubutumwa bwiza, ariko kandi ariho abavuga bati gutazira no guhimbaza. Ibyo byo gutazira no guhimbaza turaza navyo nyine kuvyumva mu ncamake, ndetse araza no kuvyinjira mu mizi kugira ngo dushobore kumva neza. Eske umuririmbyi afise igikorwa cyo guhimbaza no gutazira gusa? Umuririmbyi arafise igikorwa cyo kuvuga ubutumwa? Umuririmbyi arashobora kuvuga ubutumwa abicishije mu ndirimbo?
hari abantu benshi mu ntahe nyinshi twagiye twumva bati twebwe twakijijwe bivanye n'indirimbo. Ivyo birashoboka. Reka rero muri kano kanya tuhe ijambo umuvugabutumwa wacu kugira ngo abanze yinjire mu mizi. Aya majambo abiri gutazira no guhimbaza bimeze gute, hanyuma turaza kumva n'ibindi bibazo bitandukanye. Ego murakoze. Icyo cyo gutazira no guhimbaza ibintu bigomba gusa, birashusha ariko ntibisa. Rero umuririmbyi kugira ngo ashobore kuba umuntu nyene atazira kandi ahimbaza, irifoko muri we ubwiwe abanza gusa n'iki gikorwa agiye gukora. Muri we nimba ariko araririmbira Imana, ubuzima bwiwe bubanze kuba buriho bushingira intahe Imana, n'abakubonye bakubone ko uri umuntu w'Imana. Hanyuma ibyo byo kuririmba bica biza bifasha cyangwa bifatanya n'ubuzima wowe ubayemo. Ico rero nico kigora abaririmbyi benshi. Rero gutazira mu Kirundi, mu Gifaransa cyo bavuga adorer, guhimbaza louer, no kuvuga gutazira ni igikorwa navuga ko gikorwa cyane cyane mu ijuru, kubera yuko gutazira ni kuvuga tuvuge, reka mvuge ko ari kuvuga Imana, hanyuma ukayivuga ubwiza bwayo, ukwiriye, uko wayimenye, ukwizi, urumva, ukayitazira. Nk'ubu twaje ngaha ndabona ahantu utangura kuvuga ivyo mbona. Ivyo mbona hano, imwe hano bahubatse neza, ibihakoze, nkabivuga bivanye nuko ndabibona. Rero ubutazira ni uburyo ushobora wewe guserura ingene wewe uzi Imana, ingene Imana imeze, ibyiza vy'Imana, ibikorwa vyayo vyiza, ukabivuga kuko igituma navuze nti igikorwa gikorwa mu ijuru, nuko mu ijuru hoho baba bayibona, kandi ubwiza bwayo mu ijuru bobo ntibwigera babuhaga. Nkora imyaka n'imyaka, ibihumbi n'amamiliyoni y'imyaka tuvuge Imana ibayeho tutazi iyo myaka. Ni ukuvuga ngo burya abamarayika mu ijuru iyo bariko baratazira iyo Mana, ubwiza bwayo ntibwigera buhera. Iyo bavuze ngo uruwera, bakunama, bunamutse baca basanga yahinduye ubwiza, basubira bakagira ati uruwera Mana, bagaruka bagasanga kandi kantu kongeye ubwiza utukufu. Bakaca rero kugira ngo bagume babona ubwo bwiza buhindagurika, bakumva yuko bakwiye ko bagira gutya bunama kugira ngo baze babona changement. Ni ukuvuga rero bo bafise kwitazira ko barayibona ubwiza bwayo ntibwigera burangira. Ni ukuvuga rero gutazira ni uburyo bwo kuvuga Imana, ukavuga ibiyigize, ukavuga ubwiza bwayo. Nicyo gituma rero gutazira ubanza kumva ko iyo Mana wayimenye. Ariko guhimbaza bitandukanye gato no gutazira, kuko kubera yuko guhimbaza kuvuga ko ari kubwira Imana, uranyu. Ni kuvuga gutazira ni kuvuga Imana, nkuko uvuga nka kuvuga Rafa, kuko ndavuga ndagukunda, nkacavuga nti je t'aime Rafa, ndagukunda umugore wanje, ndagukunda fiance wanje, chéri wanje, ukavuga ibyiza ivyo bikabivanye n'ingene wewe ubona ubwiza bw'uwo muntu. Ariko gutazira, uko guhimbaza ni nuvuga ko ari kuyivuga, urumva, ukayivuga ibikorwa vyayo, ivyo yakoze, ibyiza yaremye ijuru n'isi, ukabivuga. Yego, aho bitaniye rero nuko umuntu urashobora kumuvuga,
uyu uri kurataka umuntu ushobora no kumuvuga nawe atakumva, ukamubwira abantu ego ibyiza vyiwe nubwo atakubona nubwo atakumva, wa muntu akazokumva ko wewe umuvuga neza. Kandi uyo umuvuga kubera yuko hariho ikintu ciza ko niko uba umukunda kandi bivuye ku mutima. Ariko kuvuga umuntu nkavuga umuntu kubera ibyiza yankoreye, nshobora kuvuga ibyiza nkagushima kuko navuze ko gutazira ni kuvuga Imana. Ariko gutazira ni kuvuga Imana, mugabo guhimbaza ni kubwira Imana, ukayibwira Imana, ukayibwira n'ivyo ukeneye, ukayivuga ivyo yakoze. Urumva rero jewe ndashobora kuvuga nkagushima kuko Rafa hari ikintu wankoreye, sibyo? Nubwo ntubasanzwe nagukunda kuko ari icyo wankoreye, nkagukunda kubera icyo wankoreye. Uranyumva? Biratandukanye rero n'urya muntu uvuga kubera yuko wewe ubwiza bwiwe bwaragushimishije, ukaca umuvuga suiva uko wewe yaguhimbaye. Nuca wumva urukundo waruvuye kungene wewe yaguhimbaye. Mugabo ukuguhimbaza ni iby'Imana baradukoreye tukabishima, hanyuma nkuko umuntu yashobora kugushima nyene kuko amukoreye ikintu, kuko umuntu amukoreye ikintu ntumushime uri ntashime. Niko sinzi ngerageje wumva kwerekana la difference. Ego mwumvise yuko yagerageje gusigura amajambo abiri benshi bakunda kumbura kwitiranya cyangwa bakayafatanya hagati yo gutazira no guhimbaza. Yabigerageje kubivuga cyane. Mbega ufatiye kuri ayo majambo nyene n'isiguro mwatanze, koko niko bimeze mu bantu yaba amasengero canke mu bikorane canke mu makoraniro y'abantu, ayo majambo bayakoresha uko nyene canke hariho kuyatandukanya canke hariho kuyavangiranya? Ibi hariho ukuntu kenshi babivanga, ariko kenshi umuntu atazira no guhimbaza kenshi birajana. Ariko je ico nabonye guhimbaza bikorwa muri nivo ya ame, kuvuga mu bugingo, mu bishobisho. Urumva esprit yacu, impemu yacu irafise ibice bitatu. Esprit y'umuntu arico bita conscience spirituelle na intuition, nico bita communion. Ico gice rero cyo muri esprit yacu nico gituma umuntu ashobora gusabana n'Imana, ni kuvuga mu buryo bwo gusenga no mu buryo bwo gutazira. Ico gice cyitwa communion muri esprit nico kidushoboza. Mugabo guhimbaza kenshi tubonamo no gutamba. Urabona iyo iriko turatamba rero kenshi haro dutamba muziki, urabibona n'abana bakora cyangwa Imana ugasanga bakubise mu gisirimba kandi indirimbo bavuga bakazobira icumbi ugasanga ari igihugu n'iki bariko baratazira Imana. No kuvuga rero biboneka yuko igikorwa cyo gutazira kinyuranye no guhimbaza. Gutazira ni igikorwa cyari gikwiye gukorwa mu buryo bwa esprit, mu mpemu y'umuntu. Impemu y'umuntu nayo niyo ituma habaho communion, ni kuvuga n'Imana. Rero kugira ngo iki gikorwa gikorwe neza, irifo ku buzima bw'umuntu muri esprit y'umuntu, uyu muntu aba yejejwe kugira ngo uko gutazira kwiwe gushike mu ijuru cyangwa le Saint-Esprit ashobore gukorera kuri izo ndirimbo ariko aratazira, kugira ngo zikomeze kugira ubumote bwiza no kuzishikana imbere y'Imana. Ntibiba bivana n'indirimbo n'amajambo meza uri kuravuga, oya bivana cyane n'umutima wawe, kuko kugutazira ifa kukuva hariya bwina umutima wejejwe, umutima urukonesa iyo Mana. Ni kuvuga rero kubikora ukutariko bivana n'ingene abantu babikora nabo bataba bagutse muri iyo Mana. Abo bantu bataba bejejwe bafite ubuzima bwejejwe, hari ababikora
kugira ngo bababone kuko kuririmba ntabwo ari don ya mpwemu yera. Oya, hariho le don du Saint Esprit. Ntabwo rero kuririmba irimwo muri iyo don Saint Esprit, muri iyo don oya. Mugabo gusa wewe usanzwe uri umuntu w'Imana kandi ukaba ukijijwe kandi ukaba warahinduwe na rya jambo, warahinduwe na bwa butumwa bwiza. Ni ukuvuga indirimbo uraye umuririmbyi ufite ubuzima bwejeje, ijwi ryawe rirashobora kujyamo onction, hanyuma kuko ubuzima bwawe bwejeje ya ndirimbo yawe igashikira Imana, hanyuma igakwega ubwiza bw'Imana bivanye n'ubuzima bwawe ingene usabye bifata ubusabane n'Imana. Iyo icyo bita utazi, icyo kintu kiragoye. N'abaririmbyi bake no mu mashengero bashobora gutazira bagakwega ubwiza bw'Imana, bagatwara ishengero bakarishikana ahera muri ubwo bwiza bw'Imana. Ni bake bashobora kubishikana, ni bake. Kubera iki? Kubera Imana twari twaramaze kuyimenyera. Bamwe batabikora ugasanga bashyizemo ubwishime, abandi nuko bambaye neza, nuko bashokoje neza, abandi nuko bimakiye neza, baje hari imbere ugasanga n'umubiri. Ariko umuntu neza na neza aba asanzwe ubuzima bwiwe butazira Imana, afite ubusabane n'Imana, yejejwe. Urashobora kwadora, urashobora gutazira Imana, hanyuma ubwiza bw'Imana bukaboneka ko bwaje aho hantu. Ico rero nico mvuga ko kigoye kubona gutazira. Ariko guhimbaza ni kenshi bikora mu buryo bw'umuziki. Guhimbaza biri muri dimension ya âme, mu bigumbagumba, muri emotion. Uko murabona turiko turatazira, hakaza hakinjira nk'ubu ubona mu rusengero ahantu habahuguye cyangwa hanze bageze nk'igikora hanze, muri iyi mudu yo gutazira hakaza nk'umuntu yiborerewe, ntashobora kwinjira muri ibyo bintu ngo abafashe. Ariko asanze muri ko murahimbaza, muri rwe muraryohewe, muri iyo mudu arabafasha, nawe akaryoherwa, kubera yuko ni ibintu biri muri niveau ya emotion. Mwumvise rero yagerageje kubisigura neza, ariko hariyo akantu yari yavuze ati hariyo abantu usanga bariko baratamba igisirimba bakavuza ukamenga bari muri gym tonique, bakabira icuya ariko ntihagire ikintu na kimwe baba bakoze muri uwo mwanya. Mbega aho ntubona yuko bo kumure bashobora kuba babikoze muri yame kujya wabikora urabisigura? Urabona ntabwo dushobora kuba bacamanza ngo ducira abantu urubanza ngo bajya badakijijwe ngo barakijijwe. Ibintu byose bivana na bwa buzima nakubwira, ubusabane busanzwe ufitanye n'Imana. Kubera yuko wewe usanzwe uri umuntu ukunda Imana kandi ukijijwe, hanyuma banyama ukajya muri umwanya w'igisirimba. Jewe niko ndavuga ku ruhande rwanje, yaba batambira isirimba bariko baratanga n'amajambo y'Imana, baririmba n'ayo majambo y'Imana, tukumva ko ariko barayitaka, bariko barayishira hejuru. Hari babikora mu ndirimbo, kumva ko bagiye muri mood, kumbera n'amajambo ariko arakwega cacubahiro c'Imana, ariko barakiririmba. Ariko kandi nabikora nabo n'isaha igahera atani jambo n'rimwe bariko baravuga, ugaca wibaza none bari batamba iki? Ugiye kuraba bamwe bagaraje imitodike no gusanga ari ukunyene. Byari bikwiye rero yuko nimba utamye igisirimba shiramo indirimbo, iyo ndirimbo ibonekemo amajambo y'Imana ico uriko uravuga. Ibyo byo byiza gusura, kuko ataraho urashobora kubikora mu mubiri, kuko navuze yuko cyane gutazira ni uri kote ame, irimo emotion, irimo magumba ibishika. Mugabo kubera yuko turi muri atmosphere divine y'Imana, jewe sino gucira urubanza ngo umuntu ariko uratambira Imana. Uya ni umwanya wa porogaramu y'Imana, turiko turatambira Imana, ariko dutambira Imana nawe ntirabivyo, biraba mu mutima. Iyo uriko urayitambira mu mutima wawe hameze neza, iyo niyo ibizi. Ariko la majorité benshi babikora mu mubiri. Nyine two turavuga amajambo n'uburyo umuntu ashobora gukora kugira ngo ahimbaze no gutazira Imana. Mbega amajambo yose ari muri Bibiliya arakwiye gukoreshwa
mu guhimbaza no mu gutazira, kuko gusa ayo majambo ari muri Bibiliya arakwiye gukoreshwa mu ndirimbo zo guhimbaza Imana. Usanga umuntu avuga ati ngo Mose yarasenze ku musozi, bari mu gihe cyo akavuga amajambo, akavuga ibintu bya Dawudi ukuntu yatambye. Ari abandi usanga bavuga bati Mana nyemerera ngendane nanje, gendane nawe, ibintu nk'ibyo. Amajambo yose ari muri Bibiliya arakwiye gukoreshwa muri ico gisata cyo gutazira no guhimbaza. Nakubwiye yuko gutazira bisobanura kuvuga Imana. Rero si amajambo yose ashobora gukwega ubwiza bw'Imana, oyaye ni ukuvuga yuko uravuga Imana urondera amajambo. Urumva abaririmbyi bose si bamwe, kandi igikorwa cyose umuntu aragikuramo. Hari abaririmbyi rero yumva ko afite icyo gihe kuririmba neza, sibyo? Kuko ni impano umuntu akurana, mugabo ugasanga mu by'Imana ntarakura, yaje gukomeza indirimbo kuko tarakura, ugasanga yakomeje indirimbo mu majambo umva atajyanye. Ego je narabwiye ko nari umukorari, baragera collection, umuntu yazanye indirimbo yayikomeje kumva ko yarose ijwi ryiza, mugabo kamukorera ati aha iri jambo ntirihuye, ushira mwirije afise uburemere gusumba iri. Rero byo bivana n'abaririmbyi batabarakura muri cya gikorwa. Mugabo umuadorateur wa vrai atiza kuvuga nimba ariko aratazira Imana, atiza kuvuga ibyiza by'Imana, ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana, urukundo rw'Imana, ukwera kw'Imana. Ubunyene kuko no mu ijuru nta kindi bavuga, uvuga urera, uragororotse, urabereye Mwami, nawe usa nawe, niwe waremye byose, byose niwe wabiremye, ijuru n'isi, indava y'ibirenge byawe, isi n'indava y'ibirenge byawe, ijuru n'intebe yawe. Mana, aho rero Imana wewe urabona umuntu avuga ati hapa, urabona umuntu wambaye neza, uzumvuze ngo merci, sibyo? Ego murakoze cyane, kumbure mukanya twandanya. Reka mu bihe by'Imana batumirira amate shoka karirimbo, hanyuma tuza kugaruka. Yeah. Big soul. Uguhanuye uzumwumvirize, uguteye inkuru uzumwumvire. Harabarara amaso kugira birarire, n'abarara amaso baraririye, uwaraje amaso abiraririye. Tripalium, abantu mukundica, abantu babavuga ko bazobavuga neza mupfuye mudahari. Sinumva rero igituma mugitinya urupfu. Ndumuvegane nginka kuko zandiriye ivyatsi, nkanywa ko kikanye yirabura ica mu kanwa, apana ya mirongo yera bacisha mu zuru. Dubai Mumbai nzogenda ntabaseziye, mutazi ico nkora mwese ndabacoreye, ce nkora amakosa mwese munshigikiye. Kwengera kamera ifoto ise neza, arababa ntibitsura uko bazosabira basha. Umuziki uri mu bwenge basigaye bawita old school, muzana amahera turihire Minerval new school, uko nta bwenge burimo. Nzobikora nawe uvyonanira, inshuro 10 nzogerageza. Na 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 na. Wake up brother, wake up. Nzobikora nawe uvyonanira, inshuro 10 nzogerageza. Na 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 na. Wake up brother, wake up sister. Turonka inoti turushe tukaruhuka iheze, tunywera heza hazimvye ngo tugire story. Abafollowe mu gisagara bavuge ko ntovye. Tripalium sindirimba ngo unyumvirize, iyi ndirimbo shaka uzuyumvisha abuzukuru. Uritotsa ngo bakwite mukuru, we ubwawe atariko wibona. Jewe ivyo ndabibona nk'inkuru, ayi wanje makuru, Yesu niwe mukuru. Sindi gutera inkuru batabagira bakuru. Selfie tuma wibona nituma wimenya, shitsi imbere y'urupfu nzotahura ubuzima. Hari ibintu vyinshi narinzi ko biryoshe, kumbe kuba hamwe nawe niko kubiryosha. Wankunze utarambona umbonye urankundira. KD Kiri
na Clay siyo big 3. Big 3 yanje ni Yesu mpemu yera na jewe zobikora aho byonanira inshuro 10 nzogerageza na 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 na. Wake up brother, wake up sister, zobikora inshuro 10 na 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 na. Yego, nyuma y'ako karirimbo reka tubandanye na kino kiganiro cyacu. Mwumvise ibitari bike, mwumvise neza yuko hariho uburyo bwiza bwo guhimbaza no gutazira Imana, hariho uburyo bukwiye cyane, harimo ibyo gukurikiza yose, amajambo yose yashobora gukoreshwa mu guhimbaza no gutazira Imana yagiye arabitwigisha ngaho. Kumbure ufise ikibazo nimero ngaho hasi muraza kutubaza ibibazo bitandukanye, hanyuma tuzobishikiriza kugira ngo nawe nyene ashobore kubyishura. Ubu rero muri kano kanya ariho ikindi kintu kiba kiri hagati y'abaririmbyi n'abavugabutumwa. Abaririmbyi bavuga bati twabivuze mu ntango, indirimbo zabo zikoreshwa mu ivugabutumwa. Ari abantu bavuga bati jewe nakijije kubyereko bivanye n'uko numvirije indirimbo. Mbega bafise umuvugabutumwa ngaho, niko kazi kiwe ka minsi yose amaze kugakora imyaka myinshi. Mwumvise yuko n'agakiza kamaze mu myaka irenga 30 yababa 40. Bimeze gute? Mbega niko bimeze koko umuririmbyi ni umuvugabutumwa? Ntavuze uko ntazoba yinjiriye akazi kanyu k'abavugabutumwa. Ego bo jewe kwanza iki gihugu cyo kuririmba no gishima indirimbo no zikarasa mu migwi itatu. Ni kuvuga umugwi wa mbere indirimbo zivuga gutazi, uvuga Imana, ego ubwiza bwayo. Hanyuma umugwi ugira kabiri ni tuvuga guhimbaza, ego urimo no gutamba, harimo kubwira Imana ibyo yakoze, ibitangaza byayo n'ubushobozi bwayo. Aho c'est pas gospel. Oya, nuko bavuga ngo bari ba gospel, Yesu ndabyita ko ari gospel. Yego oya ye bari ahubwo sinzi niko babuze irindi jambo bari gukoresha. Ijo nita gospel ni indirimbo za injili. Ranyu yego izo rero zaravuye mu mashini. Aya yoyo yitwa ngo namashingiro nouvelle generation ngo ya réveil. Nta makorale akibaho ya injili. Oyaye indirimbo za injili iyo migwi ya indirimbo za injili iyo yarakuweho, ego kandi arizo zaratanguye. Jewe nico gituma nazanye iki gitabo cyo guhimbaza Imana. Yego abandi bavuga indirimbo zo guhimbaza Imana, jewe mbona bari gushiramo kandi kantu bavuga ati indirimbo zo guhimbaza Imana no kuvuga ubutumwa. Yego kuko iki gitabo kirimo indirimbo zo gusenga, harimo guhamagara bihana, harimo izo gushinga intahe, harimo kwishikana, byose n'amajambo bavuga ibyo, hari iz'urukundo, harimo iz'ubugingo bushasha, harimo iz'intambara, harimo kuvuka kwa Yesu, iz'umusaraba, mpemu yera. Urumva izo zose ziri ngaha, kandi izi ni mpemu yera yazizanye. Kuko urashaka kujya muri Australia cyangwa muri Amerika ugasanga iyi ndirimbo iri ngaha iwacu bariko barayiririmba muri ryacu n'amajambo ugasanga tandukanye gato. Ni mpemu yera yazizanye rero kuko zakoze abatandukanye, hanyuma zija hamwe kandi zigakwira isi yose. Izi rero nizo novuga ko ari gospel, kuko shetani ntakunda gospel. Oya uko ntashaka ubutumwa, kuko ubutumwa butuma abantu bihana. Ibi rero yaciye abisipurima mu mashengero menshi. Ibi nibwo nabivuga barabizi ko iwabo zidakora. Ni amashengero make usanzweho bacabizanira za zindi zo gufiringa gusa. Urabona rero gospel indirimbo ishobora gutuma umuntu akizwa, nivuga amajambo yo gukizwa.
umuntu ashobora gukizwa muri sanse zibiri. Sanse ya mbere ni uburyo ashobora gukizwa Imana imaze iminsi imuhamagara. We Rafa, Imana ikamara aho ugenda hose mu barabara ukumva ijwi ririko rirakubwira ko ukwiye gukizwa. Wanyuma mu ijoro indoto zikaza ko ukwiye gukizwa. Muri ico gihe aho ujya hose indirimbo bajya kuririmba yose Imana igomba kuyikorera ijya kuba nk'imbarutso ku kintu wowe cyanditse ku kintu. Muri ico gihe sinavuga ngo ni ya ndirimbo cyane yagukikije naho yaba itari ipanze neza mu majambo. Oya kuko muri wowe haba hari n'icyo kintu wari ufitiye nyota. Inzira rero ya kabiri ya vrai iremera nimenya n'uwo muririmbyi n'umuntu aje atarafise uwo mugambi kubera onction ya wa muririmbyi, kubera amajambo mazima yo kuvuga ubutumwa, yo guhamagarira abantu ababwira wihana Yesu. Ni kuvuga wa muntu mpemu yera kuko umuririmbyi wa vrai akorana n'Imana, akorana na sentence. Ya sentence rero wewe usanzwe usabane nayo uriko kuririmba acaza aje akaca amurika mu mitima y'abantu bari ngaho, hanyuma ikaca rero ikora ku mutima w'umuntu kanaka Imana iba yabonye ikoresheje onction wewe yayandirimbo yawe n'ubusabane ufataniye na ya Mana yawe. Ivyo rero wa muntu akaca akizwa. Uyu rero niwe twovuga yuko wewe wakoreshejwe n'Imana bivanye n'ubusabane n'ukwitanga kwawe n'ubucuti ufitaniye n'Imana, ni onction ya cyagikorwa yakoze. Mugabo biranyuranye na wa wundi yaje ashaka gukizwa yarakeneye imbarutso gusa. Icyo isize ko tuvyita. Okay, mwumvise neza yuko yagerageje kwisigura yuko yazanye n'igitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana, aho yavuze ati icyo gitabo gifise ndetse n'ayandi mateme menshi cyane yaba ubutumwa, ukizwa, umusaraba, kwihana, mpemu yera n'ibindi. Mbega ku bwanyu mwibaza neza nikihe cyatumye izi ndirimbo zigenda zirazimangana? Mwibaza nigiki cyabitumye? Nuko turi mu iterambere, niko turiko turinjira mu bihe abantu ibintu bya kera biriko biribagira, bimeze gute? Urabona ishingiro ry'Imana rya Kristo uko ryatanguye siko riri. Ryatanguye bwa mbere ho ryari rimwe yani giga borona nk'ubu wo kugira ngo warura amashingiro ga mu Burundi sinzi ko woronka ni menshi. Ni kuvuga rero ikintu cyiswe ishengero ry'Imana rya Kristo ryarataye urufatiro. Satani rero agenda yinjira bukebuke agakuramwo ibintu mpemu yera akorerako, kuko izi ndirimbo mpemu yera azikorerako. Iyo rero amaze gukuramo ico kintu mpemu yera akorerako, yashingiro cyo risigara atabusabane bwa mpemu yera rifise. Nico gituma izi ndirimbo zagiye zikurwaho bukebuke. Ico ni kintu kigira kabiri, ibintu byise iterambere muri musique urabona. Hanyuma abantu bakaca bagomba gukompoza indirimbo ziwabo. Wewe Rafa uhagaza uri muri byahaje bari ishingiro ko aririmba indirimbo yawe wakompoje uca wumva fieri. Urumva abantu bose bijya baririmba indirimbo niyiwanje uranyumva, bigaca bituma rero izi bajya baririmbye bagezwe ico gikorwa bazitaho. Hari abandi nabo bagerageje kuzihingura mu buhinga bwa none, abo byanye nabo basi kuko amajambo agumamo n'ubwijwi bagerageza guhibongoza kugira ngo berekane ubuhinga. Yego ikindi naco rero n'ubwo bwenge bwagwiriye. Ubwenge ntibwagwiriye gusa muri tekinoloji, bwagwiriye mu buryo bwose. N'ingabire zigenda zikura urabona, hanyuma abantu bagenda bakomeza indirimbo hanyuma rero izi zikaca zita valeur. Mugabo ico cyari gikwiye zijya zari bakompoza zari zikwiye kubaho, ariko abana baronga amashengero nizi ntibazireke kuko izi zazanywe na mpemu yera. Kandi amajambo ari ngaha n'amajambo aremereye gose y'amavuta. Egome nico gituma rero
ibyo byavuyeho ni kubera bamenyereye Imana abantu batangura kuguma kuza baririmba iby'iwabo basubira uko bagomba ngo babone ko ari abahinga hanyuma ikindi ugasanga abantu bagombye kuguma kubonera nkora abasitari no mu by'Imana bigaca bita rero intumbero y'amahembe. Yego murakoze cyane. Reka mbere kwa ntace dukurikirana imwe mu ndirimbo zahinguwe n'uru rungano rushasha muri izi ndirimbo nyine zo gutazira no guhimbaza. Ubutumwa si ubwo kuja n'abantu mw'ijuru, ubutumwa nubwo kuja n'abantu ku Mana bukuraho ikitubuza cyose kuyiryohererwa ikaba umunezero wacu wa mbere tukanyugwa. Ibaze tworo nk'ijuru ahatagira ibyago, ibyitwa byiza byose tukazobisangayo, icuta abagenzi twabuze tugahurirayo, mbega tworiryohererwa hamwe Yesu atoba ariyo. Abo ryohererwa ijuru Kristo atarimwo, abo ntibabereye no kuzorihonyuramwo. Yesu ntiyapfiriye abanyabyaha bamana, ivyo baha agaciro bakabirutisha Imana. Yatanzwe rimwe ngo yishire kw'ibyaha by'abantu, azuzuga kabiri aje mu bicu byo mw'ijuru. Ico gihe nabwo azoba azanye n'icaha, azobonekera bamwiteze kagakiza. Ndijwi ry'usemerera mu bugaragwa rivuga riti tegura inzira z'Uhoraho Imana Maranatha. Yesu mwamara garutse Maranatha. Yesu mwamara garutse. Nimba sigaje kuvuga rimwe mu buzima, hamwe vyoshikiye indirimbo ikaba iya nyuma. No kominturu nti Yesu araje, Yesu araje, Maranatha umwamaraje, umwamaraje. Vuba aragaruka aseruke ku bicu, abamwakiriye duhindurwe duse nawe, tuzocana nawe hano kw'isi wacu turarengana. Inyuma y'ubu buzima hari ubusumbubu, tubikiwe ubwiza kwakaka nk'inyenyeri. Inzira ija mw'ijuru ni Yesu nta mayeri, vyo marika indonsi vyo kw'isi yose nkatakaza ubuzima budashira. Ijwi ryanje rizokwama rihamagara ngo ntuzuhereze gusa mu marira. Maranatha, Maranatha, Yesu araje. Umva ijwi ry'usemerera mu bugaragwa rivuga riti tegura inzira z'Uhoraho Imana Maranatha. Yesu mwamara garutse Maranatha. Yesu mwamara garutse. Ewe Yesu nitakase, ili nami niwe wako, niandike jina langu kati majina mengine, niongoze nifike salama uzimani Sayuni milele. Ni safari ya kwenda kwa Baba, ni furaha ya ajabu. Ego turabandanya na kino kiganiro cyacu. Ariyo ibyo yavuze guhingura indirimbo, gasanga indirimbo ziriko zirafata umurindi w'iterambere tugezeho. Ariko kandi yavuze ati ishengero rya Kristo ko ryatanguye n'uno munsi ibintu byinshi byagiye birahinduka, byinshi cyane kandi turabibona. Mbega hoho turabona ijambo ry'Imana riravuga riti ibihumeka byose bihimbaze Uhoraho. Ariho kandi ngo mukoreshe byose ibikenewe byose kugira ngo mutazi Uhoraho, agashaka ingoma, firimbi, ibiki byose. Mbega ariho abantu bafatira ngaho bakavuga bati turakwiye gukoresha izo ndirimbo zo guhimbaza no gutazi imidiho iyo ariyo yose. Ariko kandi hakabaho abandi bantu bavuga bati hari imidiho usanga ukoresha idashobora guha icubahiro Imana. Mwe mubibona gute? Oya, Jesse Yego urabona buriya umuntu yatanguye kuzanira ibyo gutazira Imana. Umuntu yiswe Lucifero. Lucifero niwe Satani. Burya Lucifero yarajejwe mu ijuru igikorwa cyo gutazira.
uri kurasoma professeur y'umuvuga hariya muri Ezekiel avuga ngo kwigenera udigenegene tudushako n'ingoma manake muzike ngo vyari muri wowe kumva igihe watanguye kurema nuko Imana imurema yamushizemo ikintu cyiswe muzike n'ubuhinga bwo kubikora amajwi atandukanye niwe yarajejwe ico gikorwa cyo kuririmba Imana ari nzi ese fera amaze kugarariza rero kubwibone no kwishira hejuru Imana ikamukorora ingabire zibe zose Imana ntaco yamwaze izo ngabire zose Lucifere yarafise yazi arazifise n'umwe hanyuma rero amaze gukororwa yaciye rero wewe yaragwe n'abamarayika bahimbaza Imana arabafite niba murimbira barahari mu byaremwe yakororanye nawe niho rero yaciye Lucifere atangura burya ibintu byo gutaza twebwe bije vuba nicyo gituma Imana yari yazanye izi ndirimbo nk'imwe yararazizana kuko yabona yuko ishengero ridafise ukuntu ritazira Imana Imana ikoresha mpemu yera kugira ngo izi ndirimbo ziboneke hanyuma rero kwishengero ryagirira kura n'ubuhinga bwagiye riyongera n'ibintu by'imizike by'ubuhinga bugenda byongera niho rero haciye haboneka cyane abaririmbyi baririmba muziki mwiza uryoshe wasanga arabizi bagakatira kwese mu muziki nawe wawumva ukumva ati kweri urawumva hanyuma rero kubera iterambere ryaje rero no mu Mana giteza kubaye niho haciye haza rero ibi bintu byo kurondera muziki nanze utangure ico bita louange adoration bitazira Imana rero biboneka yuko ikijanye n'umudiho ikijanye n'intambo umuntu atamba uko yiyumva kuko gutamba bivana n'ingene no kwexprima umunezero uba uri muri wewe rero Yesu batamba nkarafa oya je ntamba uko ndavyumva kandi Imana ntiraba ngo watambye neza cyangwa watambye nabi oya iraba icyatumye utamba uwo munezero mbega uva kuki nico rero turiko turavuga yuko nimba ari reggae nimba ari slow nimba ari izovuga sebel nimba ari rap byose icyo Imana ituronderako ni kuba tubikora umutima wo kuyihimbaza ikabona yuko tubikorana umutima wejeje nego nico kizotuma gusa bigira agaciro naye handi ngo wowe watambye neza avuga amajambo meza umuziki umeze neza ngo warenze umeze gutya Imana ikumva oya kuko umuntu yanezerewe arafise ukuntu yexprima umunezero wiwe nabise rero hari ukuntu baririmba bakavuga hari baririmba bagashira ubwonko hejuru navyo Imana ikabinezererwa hariho kuririmba utuje byose ivyo Imana ikunda la diversity Imana nikunda ngo yitazire mu muri ubu buryo bwo gusohoza muri ubu bwo oyaye icyo gituma Imana aremye ibintu bitandukanye n'imiziki bitandukanye uyigura Imana aremye byose biri mu buryo butandukanye niko gaciro kayo no mu muziki dukwiye kuyitambira mu buryo butandukanye mugo butimwe gusa hariya mu mutima niho yoyo iraba ego murakoze cyane reka ndetse tukurikirana imwe mu ndirimbo za Big Zoe ziri mu video wa rap mbere yo guhimbaza Imana hanyuma turagaruka ngaha tube turiko turarangiza ikiganiro cyacu Yahweh Mando Big Zoe David Viti Rena Ana Sena Vuze mbandashe bandahafashe Kristo muri je Ninkoho yanje karere nagafashe erega nakamaze karere nagafashe erega agira Gabubasha bw'urupfu n'ubuzima yabushize ku rurimi twiteze guhana guhasha ubutumva tukabufata mpiri abizegere tugiri ukuna ni gwafata mpiri byumviro bibifata mpiri mere hengere mishuru kuri Yesu wa hamashiga ni warumuri hamagara umuco mu mwiza hamagara ibitariho nk'ibiriho hamagara ingabo mu magufa yumye hamagara ubuzima bapfuye tugumye kwatura ivyizigiro byacu ni kunyiganyige kuko wasezeranya ari wo kwizegwa no kubishitsa azobishitsa stoma yanko irasa ubuzima Vuze mbandashe bandahafashe Kristo muri je Ninkoho yanje
karere nagafashe erega nakamaze karere nagafashe erega uze mbandashe bandafashe Kristo muri je inkoho yanje karere nagafashe erega nakamaze karere nagafashe erega simusandashe fise kwizera birashoboka kubw'ubuntu bwiwe nahawe gutegeka narizeye maze ngira ko mvuga ko umukene ari umutunzi kw'ibimuga vyiruka let's go uko ari bw'ijuru niko turi iburyo bwa data niho turi bishinga nawe vy'ukuri abwira amapfa agwira yongera abwira n'imipfundika mwumvira gendera ku mazi bakumirwa kanatsinda ntibibira biciyemo kwatura Eliya yahagaritse imvura biciyemo kwatura Yosuwa yahagaritse zuba biciyemo kwatura imisozi ikibiyaya Davivitimu kwatura ubugaragwa buci ishamba stoma grrrpa stoma yango hirasa ubuzima vuze mbandashe bandafashe Kristo muri je n'inkoho yanje karere nagafashe erega nakamaze karere nagafashe vuze mbandashe bandafashe Kristo muri je n'inkoho yanje karere nagafashe erega nakamaze karere nagafashe agira Kristo muri je n'inkoho yanje karere nagafashe erega nakamaze karere nagafashe erega Yego mwakurikiranye ibitari bike ariko kandi hariho ikintu abantu benshi bamwe bari baravuga ububasha buri mu guhimbaza mutazira Imana. Hariho abantu benshi batazi yuko ari ububasha. Karorero nuko hariho ibyabaye byashikiye Paulo na Sila aho guhimbaza no gutazira habaye ibitangaza bikomeye cyane. Nico rero dushaka abantu benshi bamenye neza yuko ububasha buza gute bigenda gute kugira ngo umuntu ashobore kumva neza yuko ari mu munyororo ashobora kumva yuko yo kwidegembya ashobora kwirukana ndetse n'abadayimoni akaziturura inzitizi zose ziba ziri ngaho. Bigenda gute kugira ngo umuntu ashobore gushikira ubwo rwego? Je nibaza yuko ni muri umuririmbyi kugira ushike ubwo rwego uko ririmba abantu bagakizwa abadimoni bakikubita hasi abantu bakabohoka. Ni kuba ufise ubuzima bwerekana Imana muri wewe. Ntube uwo ufise uwo cyo kuririmba gusa oya usanze uvuge ubutumwa ugira umutwaro wo kuzana abantu kuri Kristo ugira umutwaro wo gusenga ubuzima bwawe ube ubuzima buhimbara Imana. Uko Paulo na Sila nibaza abantu bari bakubiswe bashonje nibaza ko ataragaje neza yo gufiringa yatumye ubushobozi bw'uruhu oya samajwe neza nta n'ibitari yari bihari oya mugabo gusa umunezero muri bagaragaza umunezero wo kunezererwa ibyo barimo nubwo bakubiswe banezererwa ubugome bw'Imana kuri bo ntibamaze bati mbega Imana turiko turakorera yatumye dukubitwa ngo bagire ibintu bya rankine byo kubabara uyaye bavuze ati iki gikorwa turiko turakora Imana iri kumwe natwe banezererwa ubugome bw'Imana banezererwa n'ibyago by'abashitseko hanyuma bararirimba bamaze kuririmba Imana inezererwa imitima yabo mpwemu yera acaraza rero kugira ngo mpwemu yiruruke si ubuzima busanzwe butumenyereye abaririmbyi bacu usanga bagenda kuririmba ugasanga ukwasa nicyo kimwe n'abajya baririmba isi baririmbira Satani uko nyene bajya baririmba abakobwa ati wewe uri mahoro yanje umunezero wanje ndakubonye nakuze sisinzira uranyumva hanyuma ugasanga kujya yambaye baje kuraba abasore bacu n'ababigeme bacu nabo ugasanga niko bambaye
uva mu rugo ririmba gospel muririmbira Imana ushaka ugasanga wambaye ubupantaro bw'ugukora bubana imbere y'abantu kuri sene muri kuririmba gospel ntabwo ubwo bushobozi bushobora kuruhuka turiko turasoma aha mu gitabo c'ingoma ya kabiri mu murongo wa 20 uhereye ku murongo wa 21 umwe bitwa Yehoshafati abandi baramuteye abandi babandi besere biwe bamugwanya hanyuma aja kuririra Imana ati Imana nambere mute ko banteye je ndabashobora kubagwanya Imana iramubwira ngo toranya abaririmbyi hanyuma ubashira imbere y'ingabo batazira uranyumva batazira Imana gusa ngo mugabo ngo baririmbyi bacabagera ko kantu kavuga ngo ariko ngo bari bashagishije ukwera uranyumva hanyuma bagitangura ngo kuririmba batazira Imana abansi basubiranamo bose barasubiranamo bagiye gutora gusa iminyago bamaranye ngo kuko bari bashagishije ukwera kandi abo baririmbyi baje imbere ntibatinya kuko bizeye iryo jambo ry'Imana ni ukuvuga rero abaririmbyi bashobora gutuma Imana ikorana nabo ibitangaza bigakoreka ubushobozi bukagaragara n'abaririmbyi bashira imbere ukwera bagashira imbere badashize imbere ubwoba no kwifatanya n'ivyiki gihe bo bavuze bati twebwe ntidutinya twemeye ijambo ry'Imana ko ijya kubikora ntibatinya kibajya baratwica rero abaririmbyi bacu bifitiye gukunda iby'isi publicité baba abastare bamenyekane mugabo ibintu bijanye no guhinduka k'ubuzima bwabo bahindurwe n'ukuri kw'ijambo ry'Imana barongorwe na mpwemu yera bagendere mu guca bugufi berekana ubuzima bwabo inyamaro zabo uko bifata ko ari intahe y'ijambo ry'Imana ryabahinduye ivyo ntavyo cyo gutuma badashobora kubona ubwo bushobozi ariko turizeye yuko imbere kandi sikera dufite amasezerano y'iki gihugu cy'iwacu yuko Imana izoza kurestora ishengero ryayo no kuvuga Yesu ntashobora kugaruka ataragarukana ryashengero kuri rwa rufatiro bwa butumwa kuri rwa rufatiro za ndirimbo kuri rwa rufatiro igihe rero bizoba bizosubira ku murongo bizohinduka neza cyane twagize umwanya mwiza cyane wo kuvugana ku byerekeye amajambo atandukanye gutazira guhimbaza ibijyanye na gospel ibijyanye n'ubushobozi buri mu guhimbaza no gutazira mwumvise yuko ari ibintu bikomeye cyane usabwa yuko kuba wishimikije kuba uwera ukaba uwera kugira ngo n'ibikorwa ukora bishobore kugira ingaruka nziza bishobora no gushikira n'abantu ku bushobozi budasanzwe kumbure twashaka dushimire Evangeliste Benoit kubona yashoboye kuza ariko kandi ntiyogenda atagize akajambo ashikiriza abariko baradukurikirana ku butumwa yoba abatekereye abariko baradukurikirana bose ko asanzwe ari mu bwabo egome by'ukuri ndi muvuga butumwa ndi n'umwanditsi w'iki maze kwandika ibitabo bibiri kimwe kiri ku rubuga ikindi nenda gishira mu cyongereza naco ngento ndakirumika ugomba kukibona kuri Google internet no kuvuga uca muri Google ukaca ugira link ya bitabo titre no kuvuga titre uca ugira les événements prophétiques aho mu Faransa Benoit Barukinam uca ukibona hanya ugomba mu cyongereza no kuvuga prophétique event Benoit Barukinam uca ukibona hanyuma ushobora kugura ukateje imbere ya ministeri rero hanyuma rero nkuko turabigisha turanezererwa kino gikorwa kuko nicyo twahamagariwe rero icyo je notekerera abaririmbyi bacu bagerageze gukizwa ntibafate igikorwa cyo kuririmba nka business cyangwa nko ugomba kumenyekana nk'umusitari wo hejuru ariko ugifate nk'igikorwa cy'impwemu igikorwa gishobora gutuma abantu bashobora kumenya Imana muri ibyo navyo kugira ngo bishoboke ubanza kwiha Imana wewe ubugingo bwawe buhindutse mpwemu yera azokorana nawe rero nico gituma birivuga ngo abarongwa na mpwemu nibo bana b'Imana rero turongwa na mpwemu mu buzima bwacu bwa misi yose tugakizwa
tukagendera mu guca bugufi ntitugire ibyo kwiyemera no kwishira hejuru. Muri ico gihe indirimbo zacu zizogira ubushobozi kandi twige n'amajambo dushobora gukoresha tutibagiye gushiramo izina rya Yesu. Ego hariho umuntu umwe yageze kumubwira yakorera abasataniste aravuga ati jewe naratangaye yari umukobwa mubona arongora ati jewe nabonye abasataniste bakoresha indirimbo y'Imana mugabo iyo ndirimbo nta zina rya Yesu ryarimo cyangwa kuko inasatani yayita Imana tuvuge rero Satani atinya izina rya Yesu acyacyatereka tukwereke natwe ko dushoboye ati baririmba ya ndirimbo nza mbona ibintu byose bari babirukanye mu nzu kuko batari ati ndabona ya mafrigo yose za ntebe byose biko biringiza kandi bakoresha indirimbo y'Imana sinibona yivuga kuko wayikomeje yabaca yimba nabi. Hanyuma rero aca aravuga ati ndavuga burya rero yo hano izina rya Yesu muri ya ndirimbo ntibari kuyikoresha oyaye ntibari kuyikoresha abasataniste. Rero tumenye rero ingene dukompoza indirimbo tumenye amajambo ashobora guhesha Imana icubahiro ntije kuvuga amagambo adakwega ubwiza bw'Imana atavuga ubwiza bwayo ubushobozi bwayo icubahiro cyayo. Ibyo rero bizodufasha cyane cyane dusenga Imana kugira ubuzima bwacu bube igishimwe nayo. Aho usanga no munsi muri bya gospel usanga abasore bacu ntibagisokoza urumva basigaye bagira ibintu cyakora batubone mpemu yera azokorana gute n'umuntu cyakora twagikobwa baririmbana ngutwe twambaye dukora gacu usanga ni ibintu ucana kurema hateza kubamo ibintu byo kwifuzanya inyambaro zexita abajeni ugasanga uribana n'abakobwa bambaye utumini ba repetition mwemwe yanashobora kuva muri cyo. Tugerageze rero dushire ku murongo kugira ngo mpemu yera akorane n'indirimbo zacu n'indirimbo z'abaririmbyi bacu mu bushobozi bwa Mungu. Ego murakoze cyane ni kwizo mpanuro n'ubutumwa twashirijwe na Evangeliste Benoit Babinamo twashoboye kurangiza kino kiganiro cyacu n'umunsi. Ndabashimire cyane kubona mwashoboye kwitaba ubu butumire bwacu kumbure n'ikindi gihe bitwabakenera muzoza kugira ngo mudusangize ubundi butumwa izindi nyigisho. Nukuri turabashimiye namwe kubera mwatwumviriye ko twebwe nta kindi dukora nico nyene dukoresha igikorwa cy'ubutumwa bwiza kuri cyo muzobamwira cyose nateme yose mushobora kwinjira mumbwira naterera aho ngeza. Yego murakoze cyane Imana ibahezagire. Dushimire mwese muriko muradukurikirana dushimire Niki Cyiza mu buhinga bw'ivyuma baraza kudushiramo akaririmbo ko kurangiriza duhimbaza Imana twitazira. Imana ibahezagire naho gutaha. Sons of the morning star. Nilitembea mahali pote sikuona wakufanana nawe baba wa yatima wana wa wajane kimbilio letu na God you are amazing, you're so great, there is no one like you. Kimbilio letu msaada wetu nani aliye kama wewe, hakuna mwingine. Sijui nikufananishe na nani, you are my redeemer. Umenikomboa kwa damu ya samani na ndo maana naimba redeemer. Hakuna mwingine. Kera n'abantu twari turimwo ariko kubwawe redeemer turabana mu rugo hamwe n'icaca cuwe waradupfiriye kandi imisi yose kupa you still love my God now I am my God I thank you
mwingine wa kufanana nawe. You are my savior, my king. Hakuna mwingine wa kufanana nawe. You are my savior, my king. Hakuna mwingine wa kufanana nawe. Sijui nikufananishe na nani, sijui nikufananishe na nani. Hakuna mwingine uruwa mbere, hakuna mwingine mauro yanje munezero wange. Hakuna mwingine kweli namba moja, kweli namba moja. Nani mwingine? Sijui nikufananishe na nani. Baba God, you are my redeemer. Oh, oh, oh. Baba God, umenikomboa kwa damu ya samani. Baba God, you are my redeemer. Oh, oh, oh. Baba God, sijui nikufananishe na nani. Baba God, you are my redeemer. Oh, oh, oh. Baba God, umenikomboa kwa damu ya samani. Baba God, you are my redeemer. Oh, oh, oh. Baba God, hakuna mwingine. Bringing me back.